System. Yaka. Mukurugusology. Mukurugusology. Yes. Good morning. Morning to you. Kohana atia? Tina uru. Ati gukwenda? Tigote. Taina kidogo. Hamo kinyokeria ne very. Ai. Netiki gosimairo ne very very. We. Netiki tometugo toku to sawa. Netiki ona shepu yaku ne very very. Ai. Netiki no haria henaki gukwenda tigote. No haria henaki wereti hasara tigote netiki. Jose Katumbide omwe wito tugakenera niwe gukorwa gituhumbira ririgo gona ria umothe ria furahi de Gwifarita Friday Kameme TV Rikiratha ndakwirire angikorwo hari undu gakorwo wina kieha muno mematuine ni andu aria metuaga please ni ndikoragwo na time ya gwitua tianga o nani anangaria ni ndeheria undaina nduinage mtu wangu yes nduinage na kuria rwimbo tugakoragwo tugiikarania na miruthi kou tugakoragwo tuithuothe riu ri ungite time yaku na gwituira andu ni gukorwo wina ihinda iritu muno reke andu aria makwendage uguo hana hatani na gwitua Jose Katumbide System. Karibu sana. Thank you. Tukigeithanie we mwega mwiroreri wa Kameme TV Kenya ngima hado ya Roma jitagwo Jose Katumbide mukurugusu ai System ya mukurugusology netiki ne very yes netiki ne very very niguo karibu sana ni undu wa guka kohana atia tina uru no mukurugusology yeah. Ndigikuonaga kuria ma Facebook ma Instagram ma Twitter man kwedia guoya no guo ni ndirona no ni ugeragia muno na ngakimenya ati nyimbo ciaku ni imwe cia iria cietikirikite nja wa itoka cia Kenya Kongo ni mathikagiriria yeah by the way ni mara accept todo idea yako yari kutwara the Kikuyu music beyond the borders and they are relating not just Kenyans even Ugandans. Wow. Yeah. Na riu ri twana twaku turi ho na mutumia waku matina uru ndamageithia riu ri wina rwimbo rweru ndu rwanetiki ni rweru asha ni twari na diki aha ndugitwinire hanini diki kabisa sasa diki ne ndo na kai ndo diki ne ndo hai serious rema korenda kudutira naona kana gutire na wale pia waku besa ithire kukacie kadi besa cieku kanya mutu hura riri gakuhura gita tagos ketagwo ndu spectrum yeah man yes gakuhure diki ni rwimbo ruraina horo waki okay diki ri ni gathuni ni gathuni ni kama gathwara keho kathia kanini gakware hasa gathia o gathia gakuhi yes it's an African antelope. It's very small one inakanga kwa African bushes. Ukienda kwa ukigoogle ama kwa dictionary dik. It's an English by the English ni twa English. Kwa hiyo andu asera laki matigienda study. Andu daipa no ni ndire hau ha daipa. Ni ndi na face. So diki ri nari horo wa okay I'm depicting diki as a woman, a beautiful woman. A beautiful woman. Yes. Yeah. So eko yokete hua tangare yonete diki negwa mokinyere amwere amutware pikiniki. Ni mwanake ekuna mwiritu muthaka. Ageciria hiuke amwere amutware pikiniki. Na ndejo DJ Dubis yana rwimbo na nijo na ni ukuruthaka. Abtwambiririe nake DJ Dubis aruerere diki Jose Katumbide. Kamungetho gwatanda mwanake morongaro ndotikomu mwanake morongaro negotwekania thoko ya marigo na nyanya na mukinyokeria wa doido na mukinyokeria wa makayo na tembea kwa bahati mbaya kwa bahati njoru mwanake akinya ikoro ria mutore atenge manathemu itamoramba atenge manathemu tamoramba akinyirete nyokoi mwanake arondo ni thaka oi mwanake
Onini ni ore jase na wethe ni ore kimithi. Onini ni ore jase na wethe ni ore kimithi. Mwanake kuona mwire tu muthaka nama. Ungetwika nyina no waziana ziake. Potential waifu esiria mwarerie. Kwa bahati mbaya kwa bahati njoru ne wasio akinya ikoro ria mutore akinya ikoro ria mutore 22 ando magicagurwo governor senator president we urenda gugakoroha we urenda oinini ugakoroha okay ndenda hindi yo by 2022 mukurugusology ikue ndahoya ngai ndina witikio mukurugusology itakuwa sasa ndani kabisa ya koro music ya domaradi tinayo na by the way for the last the last 4 songs nimefanya I was just merely testing the market niko tutie turaina wow mutire muraina but we say just testing the waters maudu magi maigene utikanu na kuria kugitoni nyonaga nyimbo cia kuthi muno kana uini waku muno ndikoragwo Kongo utikanu na kutondu wina arata Kongo ri muinire waku na meinire yagu kuna musicians yaku na gukuri ni hatutiganite okay otogo ndakwira ri kuruta music ya gikuyu ini peke yake kuria makeine matinagira awaika take go for example daishire as you know you are a very good dancer and congrats nimekuwa nikikucheki kuna song ina trend sahi from Zambia Malwethe umeona King Malwethe do you understand the lyrics no but you relate to the song niguo ugo ni kuigenda so Congolese Ugandans Tanzanians when they are making your music riria marathoreka nyimbo ciao taria na gikuyu sorry nikiria magithoreka music yao ri ni mageragia kurora apart from tiga tu okoro shugo ni maroraga ki ni maroraga beats na melody niguo tondu melody niwe tumaga ki tori boru working Malwethe ucio wa Zambia ri tutiraigwo ria rauga no turafuata ki shugo tugiciria twina kathabari ga guthie no ni turathie twehotanire tondu tene muno riria ndari kairitu kanini ndaigua nyimbo muno cia America cikeinwo muno no riu ona radio 90% inaga Africa ni turathie tuhimbirie but then hega na okay what I celebrate no music ya gikuyu ni atiriri ni twendete music itu niguo nona no cio nundu mwega muno masapotaga muini wina talent ugo ni undu mwega so future ni thaka ni mundu urenda kuina undu tiganu atige kuino matuge gutwika monotonous ri agirire kurora aspect kana agirire kurora indo iri kunigetha wine kuri andu mendaga kuina utiganu nigetha ma break monotony kana matige o mutugo uyu wa kuinaga gitiro kuma tene mundu urenda kuina uguo tiganu agirire gukorwa agithikiriria nyimbo ta iri kana agikati okay taroni ni mentaga wasani ara marokira aya makenegura nyinaga ndemeraga atiriri we ndungitwikani niguo ainira maya kodaga nyimbo muthenya ingi muno no nginya we uri atiriri we wiu thini wa acio the mainaga no nginya umenye who is Jose Katumbide niguo harundi ngiri ongerera value wana waciaro ngai akuhe talent ri ni ongerere value tia kuina tu wine ndiraga andu mundu wothe ungihota kwaria wina kanua na nena thauti no aine but what matters niwe uri ura package ki talent yaku wenda gucenjia wenda kuina undu ungi different no nginya wike research no nginya wikaro kinoraga iwa musical Congosity medro brangata ya music no nginya ukira kiminoraga na guthikiria different Jose leke ngwire ni woina without I think without katagatika aini agikuyu nyimbo iria ndirenda igua gwiciria you are the number 1 mundu ria without njega muno thank you na riu ndirenda umiririe ni nyendete kumiriria mundu wina thina muno tondu guku gutire kindu gitu ona kiria uhetwo ni ngai na tha ciake ndukiumiririe mundu uraigua aina mite ngoro ni mhehe ni muhuri wa biacara yake ragwire kwina andu makwirirwo ni ciana ciao kwina andu makwirirwo ni endu wao kwina mundu uraigua ndangehota guthie na mbere mumiririe ha nigetha tuthie na mbere ni ngwira mundu wothe urendorera ngwire kira gifata thini wa maisha matu ikaraga ni thirito yaku we mwenyewe na ngai waku niguo tigana na andu niguo wona wetikie ngai waku na we mwenyewe witikie hatiri undu ungi only your God and you yourself niguo wona wetikie uguo na witikie muno wa mbere niguo no menya ati we wika mau
we Mwaura, we Kimani. Niguo. We mwenyewe. Thini wa thino yobirwo. We umwe we ikoguo. You have a very important purpose in life. Niguo. Yeah, good. Riu ri kwina nyimbo winaga cia movie. Ta nyinira rumwe. Nigurika nama. Wainaga riu kuri mundu roria nyimbo cia movie ni iriko. Okay, citagwo riri jingles. Kana bed music. Okay, for the last 15 years ndajire kuina ri ndaconcentrate muno na kuria wini wakwa na njeda creativity. Niko. So I'm a creative. Apart from kuina turi ninyandikaga music by the way. I am a very good arranger. How nema? Arrangement. Apart from just singing, I arrange, I write, I compose. Koguo ne approach wana makona movie. Makaja Jose turenda movie but we want something unique. So haraka sana. One day natengeneza kare awedire muno. Hena ida watia ni wewe thogora wa mwana. Twende Jose. Thogora wa mwana. Thogora wa mwana. Muthogorino na muthogorono. Muthogorino na muthogorono. Mbeza vari siume mwana. Mbeza vari siume mwana. Thogora wa mwana. Thogora wa mwana. Muthogorino na muthogorono. Muthogorino na muthogorono. Mbeza vari siume mwana. Mbeza vari siume mwana. Riu redo movie ire koragwo kana thinema ire koragwo Kameme igairia baba. Tugituinire hanini getha tuwe thimu igire kana ithatu twara. Nditiro nyinyinite we. Uinite ruri kurungi. Ndikano ndirikane tondu icio ni nyimbo thondekaga once. Na ngaiganirwo. Igi ne moja. Turathi na mbere na awagithia na mbere na kuririkana turathi na mbere na kunyitanira na muini gaitu twendete Jose Katumbide araina na ngurani muno na tugakenerera na ni njui no wende gukorwo kiaranirie nake hura thimu na nigetha waranirie na Jose Katumbide. Jose atiriri reke twambe tuwe thimu. Hello. Okay. Hello Kaniaru. Mwega wake si. Ni anje. Poa. We kwanyu ne kona uratwirorera kuma mwena uriku? Ni ndege kuyu kundu gwetagwo baranikie. Eguo. Na ni nyendete ini wa Jose Katumbide. Aria nake. Ari ukimuria atiriri. Murie we. Yes. Arekondagira Kenya kana studio athiage koragwo ku. Ani njuragio tawe. Alafu ri. Agirigithania ini uri urainwo gikuini arona hana atia to ndirona to ngikira guku gikuini nie. Ndirona ta mari othe. Niguo. Bagigwo na cia kongo no mahate gucindana kweri. Kabisa sana. Ni ta muria ciuria icio. Karau Kaniaru igwe. Thank you. Wikara thio na athimo muno. Thank you. Twethi mwingi. Hello. We wajoki. Wagesi. Kai wathire kumtu wangu. Nindire okubire Jerusalemu. Ai, ona tikaba ukiuga tukagikomba ya mshwari twenda ukiurira na guku ndunduri ture. Ma. Uri ona thayo. Ndire okunie. Ndukiararirie na Jose. Jose. Yes. Uhana atia. Gutina uri my sister. Ko ni bofi jakaga. Tau jagara tie meza. Deuga no tiki. Ni very. Nyambo cia kutoka sio na atia. Nyimbo ciakwa cia everywhere my sister. Rego tongo ciora. YouTube. Oine pio ajoki na mbeca ni no uriri araji we. Masio agasi. Wethe mbeca na wine kidogo etiguo. Ni hau aria. Tidie thayo mwana witu. Na nie taguo. Haya, reke tuwe igi. Gura. Ndio watheka. Ona we no inaga ici. Akatiga kwa disi nagari. Nikigetha Kameme TV. Kabisa. Nagari cio ndira nanga kenyo ni muini ucio gwitwa Katumbide na tegeithike. Ndagithika muno thank you. Ni riu na niga kenyo ni nyimbo ciaku ni citikagiriria
ina kai kena ni ugo okita na muundo cia muinira wake no wa mwanya tainaro mwe tainaro mwe Mira kagura digota kuina no nejete toro rakarera go netiki ugaterere tomondo to deka juga ga netiki ugaterere netiki tiki ne very netiki ne very kwenda tigote etiki Ajira kana mundu no ne arubamu yake ina nyimbo ciga no na guko gwena wathika kana kuria hakwenda thika ni gutwira okay thank you muno haya okay we kayo yathina kunake we alo kuhana atia nekwega turaria na ukuma mwena uriku ini sigenda wali kumarodiani kare we Nanie nguigwe tata wacenjia ndire na uruagaci yoyo Jose ndukiaranirie nake netiki neveri netiki wageshi netio yune atago Eunice wa rodiani okay niwe kanjura wako Eunice nyitete wageshi gwira ni gwendete muno Jose Katumbide thank you my sister na ni gwendete muno wita shabiki wakwa na mukuruguzo joro jesho waku ni ndwendete muno asante sana Kukoragia terere au wakinya ikoro ria mundore ni kuga atia tano ni handikaga muno hau ni very na no tugutonga toto gutonga in Jesus name geithĩrie timu yothe ya Rikiratha forever man yothe thank you na ntumwendete bae muno na itwe dio kahenegi Kemani hello taina hello dokeina we baro mwero Jose aya ndebe doine hai nimuteithie doke muinire netiki ne very go kwenda tigote ni aigua we no waigua ucio ni akahura Friday ni akahura Friday ngetigwo riu ri tugucokereria nigetha tukorwo tukiingira thiini wa nyimbo ciaku na hihi kuri na undu urenda gukorwo ukirikiririo kira erori nigetha tukorwo tukiingira mundu angenda gukuona angekuona ku Facebook Instagram uperformaga ku performaga kuria ndetwo clubs weddings na ki na ugeda contact ciakwa di Facebook ni yakwa Facebook Jose Katumbide Jose Katumbide namba ciakwa ciothe ci hau link ciakwa cia YouTube music yakwa yothe wenda skiza nikunya naku wathi YouTube bado wataipu Jose Katumbide nyimbo ciakwa ciothe ci hau jaria Instagram Jose Katumbide Twitter Jose Katumbide bade page igiri ni Jose Katumbide yo ni official na ni de mukurugu solo je Katumbide Jose so ni rwimbo ruriku wendete muno thiini wa nyimbo ciaku ni njui wendete ciothe ni rwimbo ruriku uiguaga uinaga wi wiki ugithii uguo na bara nginya utekumenya ni ndiciendete ciothe ni njui uguo but team mafisi ndimendete toni atumire menyeke taina mafisi kidogo twende mafisi tunawaona ati ni kafa gukwa ni ngaraguni nama gukira gutaithio ni mundu memba wa timu mafisi andu athe no tiega riria uri na thina niguo monaga kamweke agukuhuthira uru acio niyo timu mafisi acio ni members timu mafisi ni ndareganie ndingihota ni ndareganie timu mafisi ni ndareganie ndingihota nama ni ndareganie timu mafisi twende Jose Katumbide twina kathini wa studio gwi Farita Friday Kameme TV hatiregi ni thengio ni gututua na bemwe ni thengio ni undu wa gutuhotanira ni thengio ni undu wa gutwirorera na gutwenda ndakwira undu umwe o tugithiaga na mbere na Jose Katumbide ati ndukanetwe
ikaraga uria Ngai akumbire. Angikorwo wendaga kuina ta wa ngeci ina, angikorwo wendaga gutheka thi utheke, angikorwo wendaga kwaraniria andu amaririe menda gugukirira magukirire, ni uru muno guikara muturire wa mundu thiini wa muhuro uyu wa riwa ndukanetue. Jose Katumbide, kiugo kia mwisho nigetha tuthi thiini wa performance. Yes. Jitagwo Jose Katumbide, mwini wa nyimbo cia Ugikuyu, mundu wa nyumba. Oini wakwa yitagwo Jose, yitagwo Mukurugusology, na ningenaga ni support yaku ita shabiki wakwa. Thina mbere gutu support, twitaini aria marokira na Ngai amurathimage. Thank you Jose. Na nigetha tuthie thiini wa performance, Ngai wa muoyo akurathime nginya the top of the hour tugukorwo nawe, na Ngai wa muoyo akiria giothe kiri giaku daimono ndikanoe. Kiria giothe ki muhuro uyu wari wangiandikitwo Jose, urokioya thiini wa ritwa ria Jesus. No tugutonga. In Jesus name. Amen. Reke tukorwo tugithie thiini wa ikereka riu ringi ya perform na Jose Katumbide, twina dancers, a DJ Doobies on the decks. Ndugathi haraya ni turacokereria.